Was dit so 'n ding by die stormers wat ons doen? As so 'n question wat hulle het. Who are you? Where are you from? Coach Dobson sê vir my, Dylan gaan. Jy moet, ek sê toe vir my, okay, nee, is reg coach. En hy sê toe vir my die woensdag ek moet vir hom foto stuur wat hy nou kan opsit en om goed is. Ek sit toe 'n foto van 'n taxi rank in Wellington, want dit is waar dinge vir my begin het. Ek het op die taxi gewerk vir 7 jaar. Saam met Johan se oom. Ja, toen ja. Ik moest eindelijk op die taxi werken, ja, want dat is die manier hoe ik dan mijn taxifare kan betalen. Want anders dan kan ik het die school toe maken. Verstaan je? Toen ik nou zo praat over mezelf, zei wie ik is. Ik heb afgesloten met dat ik wil eindelijk een foto gehad met een blank foto, met een vraagteken in die middel. Yes? Ik denk, man, wonder toe, hoe bedoel ik nou? Ik zei, niet wel om te roemen wat ik nog geachieved in mijn leven. Maar ik heb nog wel First Division gewin, ik heb de SA Cup gewin, Caribeker gewin. En toen zei ik, maar die dingetje met die vraagteken en die blank picture met die vraagteken, uiteindelijk moest nou die URC wat we nou volgend jaar gaan winnen natuurlijk. Dus dit is die volgende stap. Ik wil alles in mij, wil samen jou wees met jullie blauw wil in mij om mij te Ja, terug een beetje man.